yuav rov qaib los hais dab neeg Hmoob sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog los caij nyoog thiab. Kuv Hmoob Dab Neeg tu siab los kuj yuav los hais tej zaj dab neeg uas txog ntawm tej khub nkauj nraug kev hlub uas sib sib hlub thiab. Kuj yog tias tej ntu tu tu siab kawg nkaus thiab. Es yog li ntawd kuv coj caw tag nrho neb tsoom niam txiv nrog rau tsis hais tus laus tus hluas, tus loj tus me, mus nrog kuv Hmoob Dab Neeg tu siab caum noog siab kuv yuav muab tham tau tu siab npaum li cas thiab. Es yog li no kuv nquas hu tag nrho neb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mus caum noog es kuv muab pib tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau zoo li cas. Muaj ib tug ntxhais Hmoob hu ua Mos Mim, nws loj hlob nyob hauv ib lub zos nyob roob puag pem qaum teb uas nyob rau sab Nyab Laj qaum teb ntawd. Nws yog ib tug ntxhais ntse, siab zoo thiab txawj hlub luag lwm leej lwm tus. Nws niam nws txiv txom nyem heev li, ua liaj ua teb txhua hnub kom muaj mov noj. Txij thaum yau los, Mos Mim yeej tsis tau muaj ib hnub kaj siab tiag tiag li. Nws pom nws niam nws txiv quaj thaum tsaus ntuj vim nyiaj txiag tsis txaus them nuj them nqi li. Txawm muaj kev txom nyem los li ntawd, Mos Mim yeej tsis tseg kev kawm. Nws taug kev deb deb mus kawm ntawv hauv ib lub nroog. Thaum nws mus kawm ntawv, nws pom kev txawv heev li. Muaj tsev loj tsheb coob thiab neeg uas tuaj kawm ntawv ntawd yog ib haiv neeg uas txawv txawv thiab xwb. Nws xav tias thaum kuv loj hlob lawm, kuv yuav tsum rov qab los pab kuv tsev neeg. Kuv yuav kawm tiav kom kuv niam kuv txiv tsis txhob nyuaj siab ntxiv lawm. Thaum Mos Mim kawm tiav ua hauv lawv lub tsev kawm ntawv lawm, nws mus kawm ntawv qhib siab hauv lub nroog. Nyob ntawd nws ntsib ib tug tub hu ua Vaj. Vaj yog ib tug tub siab dawb, txawj hlub luag thiab yeej qhib siab nrho rau txhua tus. Mos Mim thiab Vaj kawm ib hom kev kawm uas nyob rau hauv lawv lub hoob kawm ntawv. Lawv zaum ib sab sib pab ua cov ntawv uas nais khu muab rau lawv ua tej ntawv sib pab kawm ntawv tej. Muaj ib hnub Vaj nug rau Mos Mim hais tias, Mos Mim, koj puas xav tau ib tug phooj ywg tiag tiag? Mos Mim luag ntxhi xwb nws thiaj li teb rau Vaj hais tias, Yog tiag tus phooj ywg ntawd muaj siab dawb tiag tiag kuv yeej xav tau. Txij hnub ntawd los Vaj thiab Mos Mim sib ze zuj zus lawm. Lawv mus kawm ua ke, noj mov ua ke, thiab qee zaum mus taug kev hauv vaj paj uas nyob tom tsev kawm ntawv. Thaum ntuj tsaus, Vaj yeej sau ntawv los hu xov tooj los hais zoo ua noj mov, noog seb Mos Mim puas tau noj mov tej ntawd. Ces lub sij hawm ntawd kuj yog tias Vaj thiab Mos Mim nkawd kuj yog tias pib sib nyiam lawm. Mos Mim yeej paub tias Vaj yog tus uas nws hlub tshaj plaws. Nws tsis tau qhia Vaj tias nws hlub Vaj, tab sis nws lub siab twb nyiam Vaj tag nrho. Vaj kuj muaj tib yam ntawd, nws hlub Mos Mim kawg, tab sis nws ntshai tsam Mos Mim tsis xav txog nws ib yam li uas Mos Mim xav rau Vaj thiab. Muaj ib hmos thaum lawv zaum ntawm lub roob qhov twg uas muaj hnub poob zoo nkauj uas saib ntsoov rau tim qab ntug, Vaj hais lus nrov me ntsis hais tias, Mos Mim, Koj puas paub tias kuv nyob tos ib tug neeg ntev heev lawm, thiab kuv xav tias kuv twb ntsib tus ntawd lawm. Mos Mim tsis teb rau Vaj ces nws tsuas los kuab muag poob nthav rau av hais tias nws twb tos Vaj hais tej lo lus ntawd ntev heev lawm. Nws kuj luag luag thiab rov qab hais tias, kuv twb nyob tos koj thiab. Thaum Vaj hnov dheev li ntawd, nws tuav Mos Mim tes ruaj ruaj, nws thiaj li hais tias, kuv yuav tsis tso koj tseg li. Lawv txoj kev hlub pib ntshaw zuj zus zoo li dej ntws hauv qhov dej uas ntawm tej qhov dej ntuj tej ntawd. Thaum lawv kawm tiav uas kawm ntawv lawm, Vaj tau ib txoj hauj lwm zoo hauv nroog, tab sis Mos Mim rov qab mus tsev pab nws niam nws txiv. Vaj xav kom Mos Mim nyob hauv nroog nrog nws, tab sis Mos Mim hais tias, kuv niam kuv txiv tseem nyob pem zos tsom nyeem heev li. Kuv yuav tsum rov los pab lawv ua teb thiab tu vaj tu tsev. Koj to taub kuv puas tau thiab os Vaj? Vaj txawm hais tias, kuv to taub koj, tab sis kuv ntshai tsam peb kev hlub yuav ploj. Ces Mos Mim kuj yog rov qab hais rau Vaj hais tias, yog peb txoj kev hlub muaj tseeb, txawm nyob deb los yuav nyob tos. Vaj thiab uas Mos Mim pib nyob sib deb, lawv sau ntawv hu xov tooj thiab hu video los sib cuag txhua hmo, tiam sis lub sij hawm dhau mus tej kev sib cuag pib tsawg zuj zus. Vaj pib khwv heev thiab sib ntsib ib co phooj ywg tshiab. Mos Mim tseem nyob tos Vaj li qub xwb. Muaj ib hmo ntuj no no kawg nkaus, Mos Mim zaum ntawm lub qhov rooj saib lub hli ci ci saum ntuj. Nws nco txog Vaj heev, nws sau ib zaj ntawv, nws sau kiag hais tias, Vaj, txawm hnub twg koj tsis rov qab los lawm, kuv tseem nyob tos koj, kuv hlub koj txij li hnub thawj txog hnub kawg, uas hais tias hlub koj txij li hnub thawj uas txog hnub kawg li ntawd. Txawm koj tsis hlub kuv lawm los kuv tseem hlub koj, koj yog tus kuv tos. Lub sij hawm ntawd Vaj twb pib sib ze nrog ib tus ntxhais tshiab hu ua Maiv. Maiv yog ib tus ntxhais zoo, muaj kev kawm siab thiab ua hauj lwm hauv tib lub tuam txhab nrog Vaj. Vaj tsis tau qhia Maiv tias nws tseem nco Mos Mim. Thaum txog ib xyoo tom qab, Vaj rov qab mus xyuas nws niam nws txiv hauv zos. Nws mam hnov tias Mos Mim tseem nyob hauv zos ua teb thiab tseem tos Vaj li ntawd. Vaj mus ntsib Mos Mim, nws hnov nws lub siab mob, nws ntsia Mos Mim lub qhov muag, tseem muaj txoj kev hlub tab sis kuj mob kawg nkaus hauv Mos Mim lub siab. Mos Mim txawm hais tias, kuv yeej tos koj tab sis tej zaum tam sim no koj twb tsis yog Vaj uas kuv paub lawm. Vaj txawm hais tias, kuv thov txim, kuv cia koj nyob tos ntev dhau lawm. Tom qab ntawd, Vaj rov qab mus tsev thiab txiav txim siab yuav Maiv. Mos Mim nyob tau ib ntus, nws kuj mus nrhiav hauj lwm thiab kawm ntxiv. Nws kawm ua cov uas tib neeg kho mob, ces nws kuj yog tias mus ua hauj lwm rau hauv ib lub tsev kho mob lawm. Txawm Vaj thiab Mos Mim tsis tau nyob ua ke los lawv txoj kev hlub tseem nyob hauv nruab siab ib hmo. Moj Mim ua ntawd sau ib lo lus hais tias, kuv nyob tos koj tab sis tej zaum txoj kev tos no yog tos ib tug uas twb tsis muaj lawm. Kuv hlub koj tiam sis txoj kev hlub no yuav nyob ntsiag to hauv kuv lub siab. Ces txawm nyob los rau ib xyoo dhau mus, Moj Mim tau txais kev kawm siab ntxiv. Nws tau txais ib qho hauj lwm loj uas ua tus kwv kho mob thaj tsob nyob rau teb chaws txawv. Nws mus ua hauj lwm pab neeg txom nyem thoob ntiaj teb. Thaum nws los tsev rov qab mus xyuas niam txiv, Vaj yeej xav tuaj ntsib nws tab sis Vaj tsis muaj peev xwm hais lus ntxiv lawm. Mos Mim yeej tsis tau yuav txiv, nws xaiv ua neej ib leeg pab neeg txom nyem thiab ua neej zoo mus li ntawd. Vaj muab ib lub neej muaj poj niam, uas Vaj twb muaj ib lub neej li ntawd, nws twb muaj poj niam muaj me nyuam, tab sis nws ib txwm tsis quav ntsej txoj kev hlub ntxiv, vim nws paub tias nws tus uas hlub nws tiag tiag yog tus nws tso tseg mus lawm. Thaum Mos Mim twb laus lawm uas lub sij hawm twb dhau mus muaj thaj tsam li 50 mus rau 60 lub xyoo tej ntawd lawm, ces Mos Mim twb yog ib tug neeg laus lawm. Nws muaj ib lub uas yog tias cov phoo ntawv, nyob hauv ntawd muaj ntau zaj lus nws sau txog Vaj. Ib lo lus kawg hauv phoo kawg yog hais tias, txawm koj yuav ploj mus qhov twg, txawm koj yuav tsis rov los lawm, kuv yeej tseem nyob tos koj, nyob tos txoj kev hlub uas tsis muaj chaw mus. Ces kuj yog tias zaj dab neeg no kuj qhia rau peb hais tias txoj kev hlub muaj nuj nqis tshaj txhua yam. Tus neeg nyob tos yeej mob tshaj tus neeg ploj mus, thiab txoj kev hlub zoo tshaj yog tsis tau muaj los yeej tsis ploj. Ces yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zaj no yog zaj uas luv luv kawg nkaus ntawm kuv cov dab neeg thiab xwb ces zaj no lawv muab tuaj los kuj yog tias yog ib zaj luv luv thiab xwb. Es yog li no kuv thov ua tsaug rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nej kuj nquas hlo nej lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los caum kuv Hmoob Dab Neeg tu siab thiab. Es tom qab no kuv muaj lo lus ua tsaug ntau.